Croeso nôl I chi. Wel, mae hi yn braf yma yn Llanelwedd. Yna chi olygfa. Y prif gylch yn edrych yn odidog. Am lwyfan i'n cynnyrch y gorau ni. A da ni rwan yn mynd draw I gylch y Gwartheg. Wel, mae'n dechrau poethi yma ynghylch y Gwartheg yn llythrennol a gweud y gwir a'r dosbarthiadau yn dod yma rif y gwli. A wi mewn cwmni da ar gyfer y dosbarthiadau nesaf yma, sef y Buchod, y Gwartheg wrth gwrs, sydd yn magu lloi yn dy fe Huw. Dyna'r dosbarth yma? Ie, so mae 'na tair buwch yn y dosbarth yma. A mae 'na dair fuwch arbennig yma. Mae rhai gweud y fuwch gyntaf drof yn ni'n gweld buwch Geraint, wel, teulu Jenkins, Geraint Cerrig Cyranau sydd wrth I phen hi. Ni'n gweld hi'n dod fy'n con awr. Y 3-1-1. Hon yn fuwch ifanc yn dwi wedyn ni? Yndi, buwch a top line bendigedig yn ddifan. Oes. Efo Geraint Cerrig Cyranau. Ac I atgoffa pobl dy dad, wrth gwrs Edward Williams, Rhyd y Garnedd, sydd wrthi yn beirniadu fe, sydd wedi cael y fraint ar ynrhydydd o beirniadu yn y sioe eleni. Sut oedd e'n teimlo bore yma, Hugh? Ges ti gyfle I gael sgwrs fach dy gyd cyn I fynd at y gwaith? Rhaid nerfus, dwi'n meddwl fi, o dario gyrraedd yma yn y sioe, yn gynnar bore yma. Ddim eisiau bod yn hwyr. Braint I cael wneud yr gwaith. Mae wedi diosg I siaced yn gynnar ar y teg, achos mae'n jobyn galed ar yr amser gorau. Yndi, mae'n dechrau poethi yma yn Llanelwedd. Mae Llanelwedd yn medru bod yn lle poeth ar y gorau, ond Lenny yn boeth ofnadwy. Wyt ti Hugh wrth gwrs yn filfeddig yma'r faes y sioe ers 15 mlynedd wedi sti wedi bod yn gweithio yma, a mae gen ti bractis hefyd yn does? Oes, bractis adra yn Tywyn a Glantwymen. Ac chi'n deulu o filfeddygon? Da ni yn teulu o filfeddygon, dwi'n had a wedyn yn chwaer am yna yr ddau ond ni wedi fynd I dilyn ein tad a bod yn milfeddygon. Oedd hwnna jyst yn rhywbeth ddigwyddodd yn naturiol, tybod, gweld eich tad wrth y gwaith a meddwl, o, fydden ni lwco'r bywyd yna, neu oedd eich tad yn eich annog chi, tybod, mewn i'r gwaith? Sut oedd hi? Oedd yn chwaer wastad o oed ifanc. Dyna oedd hi eisiau, ond o'n i, fatha chdi, ella ifan eisiau bod yn beldroediwr a doedd hi'n nes ymlaen I fi pan oedd hi'n amser penderfynu mynd I coleg a dwi wrth y modd adran ffarmio hefyd, so mae'r ddau beth yn cyfyngu efo'i gilydd yn dda. So, ie, doedd o'n hwyrach ymlaen I fi, dwi'n meddwl. Ydy, mae bod y milfeddyg yn swydd sydd yn cyd-fynd efo'r gwaith fferm yn berffaith mewn ffordd, yn dweud, mae'r arbenigedd gen ti I sortio nhw broblemau sy'n codi er enghraifft. Dy dad wedi gweld buwch dy Grow Botham rhif 3-8 a'i llo. A Dyg, chwarae teg, mae Dyg ar yn pwys ni fan hyn nawr. Wedi bod mor gefnogol i'r sioe hefyd dros y blynyddoedd yn dod. Mae'n wyneb cyfarwydd iawn Dyg yn y sioe fawr, ond dim Dyg sydd o flaen dy dad fan hyn nawr. Gweld buwch Sarah Leighton, mae Sarah yn hen arfer efo dangos Gwartheg, yn dangos Gwartheg commercial. Ond, ie, yn cadw buches o Gwartheg Duon hefyd. A Wi'n mynd siŵr os yw'r gwylwyr gatre yn gallu gweld, ond mae pwrs y fuwch ddiwetha nawr, mae chader hi, mae yna dipyn o wyn ar ei chader hi. Mae hwnna'n rinwedd o'r bryd yn ôl, a so ni'n Dyg hefyd yr un peth. Hwnna'n iawn bod chi'n lwco bod y gader, bod bach o wyn ar y gader? Ie, yndi, mae wastad bobl wedi dweud bod o'n denu'r llo, yndi, bod o'n beth da, ac yn dangos bod sain o llaeth a buwch yn lleithog, a mae hon yn buwch, a hon buwch wedi bagu efo Emyr a Gerwyn Graig Goch. Ac yn fuwch a power. Mae'n glamp o fuwch yn dwi. Buwch Geraint wedi'n Cerrig Cyranau. Maen nhw wrth gwrs, maen nhw'n cadw buches odro. A hefyd buches o Gwartheg Duon Cymreig. Hir. Yndi, mae di tynnu buwch Geraint Cerrig Cyranau I fewn, dwi'n meddwl. Mae'n dal I hunan yn dda, dwi. Mae'n dal I hunan yn gret, a mae top line ni ac yn fenywedd iawn yndi, ac yn rhywbeth da chi eisiau gweld a pwrs bendigedig efo. A'r llo hefyd yn edrych yn dda, mae'n magu'r llo yn dda iawn. Mae'n neis gweld buwch yn magu llo yndi, dyna di swyddi, a mae'n edrych fel bod i'n gwneud y gwaith yn iawn. Ar ddiwedd y dydd, dyna unig swydd nhw'n dy fe? Wel, ie. A dyna'r swydd sydd fwyaf pwysig yn bod nhw'n gallu magu'r lloi.
A'r Ac yn hyrchu. Ie, a'r tirwedd sydd yn llai ffafriol ella, de? Ie, yn union. Ie. Tair buwch arbennig mae rhai gweud yn y dosbarth yma. A'r garden goch wedi mynd i'r teulu Jenkins, Ceri Carane. Wedi hen arfer derbyn garden goch yn y sioe fawr, ond y wefr yr un mor arbennig eleni, dwi'n siŵr. Felly, llongfarchiadau mor iawn iddyn nhw. A hiw am y tro, diolch o galon i ti. Croeso. One Trans AM, so that is the winner. Competitors.